Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Eh, saan ka ba't nga giduron, Achep? Tani, nakasipsip nga tiaglawlaw. Nagtakrot ka magtanjawn. Nagsipngat nga rod, mait. Uray asino mat mabutang iti kasipngatan. Apay ngamin anasip ngayt. Katadamat street light iday. Awanan dagiti street light, Chip. Apay ngawantan. Di mo ayan nadamag. Abinarsak ni tata badong amin nga street lights. No kasta mabartak. Ay, isumot lagaya man nakasipsip ngayt. Ay, Chip. White lady samot dyan nakatakdar iti higit ti kalsada, oh. Ah, Aywan, white lady talaga. Chip, anya iti aramidan ta? Ay, mabuti nga kinti white lady. Anya ti aramidan ta, Chip? Tumaraitan! Apay, pudno ang nagtartaray kayo idirabi idinapan kayo nagrunda? San ka day, kagawad? Ay, pudno, kagawad. Nagtartaray kami kini Chip. Ay, istoryahan na pailang, mate. Adda ngamin nakita mi a white lady, kagawad. Ah, white lady? Nakakitaan nyo iti white lady? Awan ka day, kagawad. Pudno mat, Chip. Imunakan tupay at imaray. Namsim maruno ka, mate. Nilumbahan naktupay. Amin naman. Naa, takrot kayo matgayam at anod. Kunakman no naturod kayaw. White lady mo't yan nakita mi ngamin. Abay ngamin kagawad. Tasan mo nga agsilaw dagiti street lights na yaw. Ay, di yu aya makita atunggal mabartag ni Kabadong pagpupudutan na abarsakan dagiti street lights dito'y barangay. Oh, di mat isutim bagakin ka, Chip. Nagturad nga garami diti madinitata ba daw? Gaputan mo na nga wan ni Uncle Kao. Ay, badong, apay arumor ka manang. Uy na, kasumip nga tayo. Apay no sumip nga. Ay, kita mumitin ah. Saan ka arumor? Ha? Mapan ka manan aginom. Apay alapdan na nga eh. Tilanto manan aramidam no kasta mabartag ka. Binar sa barsak mau dagiti street lights dito'y barangay. Apay, di mo malagip day tangay naramid mau, ah. Amo ka. Inggagarak na dyan, abinarsa. Iso nga ita, nakasipsip ngutan taglawlaw. Bayam ah. Amno datarimaanin dagiti tanag. At dadalaang mo dita, nakatugaw. No agronda kayo, agan-anad kayo Tani pari badong, agbarsak no kasjay anabartag. Unang raw, antay. Ay, nakasipsip ngat aglawlaw. Gapo iti panang barsa-barsak na kadagiti street lights. Iso nga rod ang mabutang kami na mapanagrunda. Ay, apay mabutang kayo. Awan lang ni Uncle mo, mabutang kayo. Awan mo't ngamin silaw. Nungag parang manan kada kami dyan white lady. Nagkuna nga da white lady. At da nakita may antay. Kat, kasano nga rudan da ito barangay tayo, no saan kayo nga agronda? Bayan nyo ani tata badong ti agrunda. Rinabiimat arumura na bartay. Iso nga rud anasken nga agronda kayo. Tama nga no adan tumanen kalukwan nga aramiden na. Ay, unan niya. Ay, dinadaol na amin nga street lights. Uwan nga raw. Sige, agrunda kami atano dito'y barangay tayaw. Uray nasip ngay. Chip, si kansalangan ti mangituloy iti ronda. Ha? Tapay? Makatrang-trang kaso aksamot ten. Ha? Si kamay. Nasip ngat lang, makatrang-trang kaso kan. Win, Chip, nabara ako. Uray dapadapan nak. Nan? Saan kamot ang nabara? Ada masabat ta ka, pre, Chip. Awan, panunot mo lang day ta. Anyay nga ron dahi ta masabat ta. Tao mo't amagbag na. Kapre amagbag na. Saan? Tao day ta. Wino saan? Aswang dahi ta. Ang daya mo't aswang. Kita mo, agtumba-tumba amag na. Hoy, saka. Sa din nung iti pangitulungan kanya. Ningat gayam tataba daw. Nagtumot kan ka.
Tatabadaw, nabartag ka manay. Siga ka din tayo sa kwarag. Wain, tatabadaw. Agrunrunda kami kini John. Uray na sit ngayt. Siglat tati panagrunda may. Ngamin, binarsak mo mat amin nga street lights. Nagkuna binarsak ka. Ado ti mang ibagbaga, tataba daw. Ha? Napay nga binarsak mau, tatabadaw. Kaya't ko aruruday ni Uncle Mau. Katawan mo't ni Uncle Kaw. At damot na panan na. Ay, awan na ya. Ay, perjik mangarap dagiti alat dito yung kalsada. Ay madimot tata. Yung karkarigatan mi nga inaramid dagita nga alad. Ha? Kan may sa, ginastusan ti barangay dayta. Ay, kanda saya at ano kasta. At naganas na mabirday. Nene. Eh, Di kayag pirdi tataba daw. Anya nga taramidan ta, Chip. Kaya't naman ta pirdiyan dagiti alad. Una raw. Alangan nga ipalubos talatan. Ay sana. anya di pagtungtungtungan nyo dita. Awan tataba daw. Iramandak mo da. Wano, siyak samay, ti pag-isistoryaan niya. Ay, badaw. Anyaman ti pinirdi maun idirabii anabartag ka, ah? Awan mo't malagip ka. Adda, apay kumadi mo malagay. Ti plano, mapan ko perjayn, dagiti alat, dita kalsada. Ay di mor aramidan day tabadong. Tauray siya katimulong ak anang itarimaan ka dagita nga alad. Pagpapintas iti barangay dagita. Pagpapintas nga, dadailag. Awan, ti makalapid ka niya. Ado kami amang guraken ka no aramidem dayta. Ay, oray mang gumura kayo amin. Anya mo ti bibiyang ko ngay. At damot ka no plano ni Kabatong amang perde kadagiti alad nga inararamid tayo, Maray. Nay, apay ngay. Kakaiso na apimbintas ti barangay tayo. Idi adda dagita nga alad. Napinturan da pay nga men, kanamulaan da iti na duma-duma sabong. Iso anagmayat akitaan. Ay, win nga rod ah. Ngam apay aperjen na. Dadaol san ti ulo da at tao. Saan tayo lang nga ruden ang nagtagtagare, idi binarsak na dagiti street lights. Awan tumat nga min kabuteng na. Ay, dagiti nga'y tanod. Kabuteng na dagiti tanod? Dagiti kit di tanod ati mabuteng kan kwa na. Apay ko maakabuteng da kat laklakayanan ni Pari Badong. Jakman amo kadagiti tanod no apay akabuteng da ni Kabadong. Ay, mamartak a Pari Badong. Ngam isukit din ti kabuteng da. Da kayo at tanod. Makita yun, dahito yung style ko adumanag. Kasay. Chip. Kaslamot istel ni Jackie chan ti panagdanog na. Style lang, mate. Tatabadaw. Padasa man ti dumanaw, no talagamot lang na pigsa ti danog mau. Pangipadasa ngay. Asino ka na kayo, ti kaya natin madanaw? Ni Jun lang nga, yung tatabadaw. Ha? Apay asak nga, Chip. Iparaman ko mangking ka, no kasano ti kadagsan dagiti makadumanag? Ay, sana tataba daw. Sana sakti pang ipadasam. Sige, yung tatabadaw. Tangilak ni John, tadanogam. Ay, sige lang. Jacket ti madanog. Sana. Nalpasain. Nalpas ka naon. Dinanog na kan, John. Ha? Awan matinariknak. Kasla ka mo nagsipat iti lamaw. Ha? Awan matinarik na kadanog mo. Tataba daw. Kanya. Wangag pa isaw, tatabadaw. Kasla sipat lang, matinangig ka. Iso day jayan, ti danog mau. Kapigsa na danog ko tayo jayain. Nasaksakit pa iti kadal ni nanang ka. Kapoy kamot gama dumanog, tatabadaw. Kunak mano nalaing ka. Nasken alapdan nyo ti plano ni Pari Badong amang dadael kadagiti alad. Tanagrigrigatan tayo ngay nararamid dagijay. Wanantay, lapdan niya talaga. Amangan no inton mabartak no rabi kat dadaelan nan dagijay nga alad. Agrunda kami intun rabi ay. Rumbeng laeng. Apay, kabuteng yu aya. Saan? Apay kumakabutang may, katlaklakayanain. Katwin mait, nalastog laeng nga agsasao. Angam kinapudno na, takrot dayjay. Di nanto pa yan mo ti dumanaw.
Makadanog pa'y ayaday jay kat laklakayan nga rudan. Kay sumit ipalpalastog na nga may. Di kinalaing nakanua dumanaw. Apay, di mo malagip, idinagdinanog dakan ni Uncle Mau. Aywanan niya. San mo't adimanon ti danog na kini uncle ka? Iso nga rod ako nak, asaan arumbang akabuteng yo ni tatayo abadong. Wanan tay. Isukit di ati butbut ninyo. Ay, takrot ni pari badong. Kat no kabuteng namin, ultimo aniniwan na. Ay namaray, baybay akon ni badong ko. Taison tumit laeng adinak dengdenggan, oray namin anukon abinagbagaan. Ay, talaga asaan na kaadengdenggan, mare. Naumakpay kit din amang bagbagakan kwa na. Ay, oray asinumat talaga ang mauma ka. Iso Ay. alat dam. Tane, plano na kano adadaulan dagiti alad amang papapintas dito barangay tayo. Imbagak meten adi na dadaulan, agam ipapilit na latamag. Ay, makaungat akin kwa na ni Inteng no ipapilit na dayta. Ay kat makaamumeten ay tibiyag na maray. Ay, sigurado nga agungat to ni Inteng. Tanay, saan la dagiti alad ti dadaulan na? Tanay, dagiti street lights talaga adinadaulnan. Kitaan tayo man no anya ti maaramidan dagiti tanaw tapno maprotektaran daytoy barangay tayaw. Itataawan ni Kapitan Maray. Kung data man ay jaun. Ngumapay day tapuraw nga ulays. Kat, pagulas ko kabayatan ti panagrundata. Ulis pa'y mo't day tayo nalam. Sapay puraw. Tano makaturturog di ada pagulas ka. Ay sana maturog ti aramidan ta. Nasken asiririing ta. Uray apagbiit lang nga panagtuglip mo't Sana ya mabalain. San nga rin na mabalain? Kasano ka makapagrundangay no maturog ka mait? Kita mo dayta sumungad. Agdiwar-diwar mait. Ay, nabartak mananday ta. Ninsamot tataba daw. Tatabadong! Papanam! White Liday! White Liday! White lady ti panangkita na kanyak, chik. Kat mabuting matgamit ti white lady. Asit gamang kitay. Tapno at adama butang. Ay, wala niya. Ay. Badong! Ayaw, masasinag ti White Lady dito ay agaw. Badong! Ay, sos! Siyak ti white lady. Agsawpay gayam! Ay, taray pa daw! Kamatan ka, Badong! Oray sa dino ti papanam! Ay, taray pa daw! Partakam dito manay! Unno gayam ti magbagata, White Lady! Umaya kun Badong! Mang mga anak itilakay! Ay, tuyang! Lukatam diri daw! Tuyang! Ay, darasama! Apay ay akas ka lang nakakita iti alalya. Ay, pasalagan na ko na! Ay, rikam mo adagos na itari daw! Darasay man daw, White Lady! Ayan ti white lady. Ay, kamkamatin na, tuyang! Kamkamatin na! Ay, nakurso na daan na ka ti white lady. Dayta ka nga main, tanausam ka arumor iti rabay. Ita, agkatawa ka pa ilang, mate. Irikam mo na tayo tari daw. Ay, sos badong. Ha! Adag pa'y so white lady amang kamkamat kan ka! White lady! Umay ka! Adda dito'y ni badong ka! Ay, irikam mo na ako, naknay. Ay, di naman gudbud ng tuyang. Ay, badong! Kunak man no awan ka butang ma. White lady lang, kasta una yan na nervyos ma. Nagmayat gaya mabutbut nga ni Tata Badong, Chip. White lady lagayam ti kabutang na. Permiti taray na itay. Kinamat ko aging gay balay da kahit. Isumenton sumarunaw. But ngan tamanain. Wain, amutan wanya ti kabutang na. Sumipngat manan badong. Rumor kan samay. Nagkunaking ka. Kano ka darabi arumor ka ama panagin inaw. Ay, saan itan tuyang? Narigatay. Ang mga numasabat ko mananday jay White Lady. Ay kat sigurado nga urayan na kanday jay.
Ay, dituyak langin balay. Ad-adan, asurot-suroten na ka. No dadaulam dagiti aramid mi nga alad. Ay, saanay. Saan ko napirjain, dagita nga alat. Kano iso ti planom nga aramidan? Awanan ti plano kakasta, tuya. Nay, apay day ta resibong ipagpakita, marikuanak. Iso dayta tibaya dagiti binarbarsak mo nga street light. Nay. Nagadan? Kadugayam ti pinerdi masilaw. No di mo kumapinerdi dagiti silaw. Nalawag ko mati aglawlaw, kat saan ka makakita iti White Lady. Ha? Kun saan nakamot akamatan ti White Lady. Bayadam dagita, tanasken ama itarimaan sakbay sumangpet ni Kapitan. Agungot dayjay no maamuan na anaperde dagiti street lights. Aw, agrundata manain. Ngam inalamanan day tapuraw nga ulays. Una, tapang butang kumanan kini tatabadong nurumwar anabardag, Chip. Ayunan niya. Bagay ko matlaang tagbalin na White Lady, Chip. Nakabutbuti nga kadimot laang, Wen mate, iso nga rod akin nabuting na kanitata ba daw? Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay badong, tabi ngay bingayem matanda ta si daan akar ni Timanaw. Alaga, di kaya't kuha si Dayan na partes. Na, nagswitik kamutan. Kukam amin jelog po kan lasag. Na, anya ngay dagito imbatim kanya. Ay, kat kita, ma. Ay sos, saka kan payak, kan tengay. Apay ngay? Iso day tati si Dayan. Kan nagadwa digaw. Malmasak matan dito'y adigaw. Ay, mga daki din. Aha, saan ama balinda ito ama paspasamak ba daw? Sweet-sweet kan nakaw. Anya sana mabali na sasawam. Amom tuyang, dito'y apagtaingan. Siyak ti masursurot. Amom, no abay. Apay, Siya gayam ti kalakyan. Iso ang mga antay. itatanalpastan anangan. Anya ngay taramidem, tanagtugaw kamutan di tasalas, sapay nakangato dagita karangrangyad asakam. Ay, kita ginanak mo na. Aginanaka? Kalkalpas mula ang anangan, aginanaka. Ay, makabanlog mo ti ngal-ngal ko namsa. Luputi manok kindaldalam ko naman. Ay na. Inka kita ginawan. Anya, siyak, pag inawan, no way, never. Anya ano way kun never. Awan pa'y nararamid mo. Siyak tinang tiliw iti manaw. Siyak pa'y tinang partay. Siyak pa'y tinang lutaw. Anya langan ngay tinaramid mo. Nangan kalaang. Iso asikamot itatagin now. Ay, kayat. Iti day to'y agundaway. Siyak manayin, tinaskin na masurat. Na makadlawak sa abadaw. Si kamo laasikan ti masursuraw. Siyak ngay mag. Ibagak man ang king katuyang Siyak, ti kalakayan, dito'y apagtaingan. Iso siyak, ti rumbang nga masurat. Ay saan? Diyak kayat day taas si kalangan ti masursuraw. Agreklamo a. Ha? Agreklamo ka? Agreklamo nga. Ay kat ije barangay hula. Ken ni Kapitan. Awan ni Parindeng. Saan ka makareklamaw? Ay makareklamo aklata. Ha? Kunam siguraw, sanak ang makapagreklamaw. Agreklamo akin ni Kumarik Abanang. Nagmayatin ti agistambay dito para daan nyo kwaraw. Nagparir ti akin na. Ito gayam ti imula mi akay kayo di tawi. Mabalay, nadituya ko nga agistambay, nga agmalmalan. Kaya di mo mapantulungan ni Nana tuyang agbilbilag iti irik ijay igit ti kalsada. May bayamaw, kaya na day jay. Kasi mate, ibakbaklay na dagiti sinako nga irik. Bayam nga ruday. Mapan kong tutulungan, intun kayat ko atulungan. Saan ka di arumbang agtinulong kaya? Ay, siyak tal desisyon. No kayat ko atulungan, win no saan, awan mabalin na. Siyak tal desisyon. Apay ngay. Imbasar ko ngamin kahit ito'y agong ka. Ha? Sino ka na kami, ninanamatuyang, itinatangtangos, itagong na. Sika, tataba daw. Ha? Inyamit nga di agong ninanatuyang.
Kasla napilidan iti pisaon. Iso man. Kat daytoy agong kungay. Day tagong mau. Kasla agong ti Amerikanaw. Nagtangaws. Sida. Kunakto magkay. Iso asyak ti masurot ko raw. Ay, no sakto nga rod ti mga asawa. Dayto nga rod asawa ti masuraw. Talugpap met apermito'y agong kaw. Kasla agong ni Uncle Inteng. Ay, unay meten mare. Si kamanad ti agibilbilag iti inapit yung nga irek. Sapay nagbudot. Ay, awan mabalin ko, maray. Tadinakmat kayat atulungan ni Badungkaw. Apay ngay. Masadaw. Ay, saan mo't amabalin ti kastangar aramiden na ah. Ay, siyak amin, maray. Kalpasan nga ibilag ko daytoy irek. Ipakiskis ko pa. Si kapay ti mangipakiskes? Una, kalpasan amayawid ka, siyak tupay laeng ti agtaap. Di mo ibaga asikan tupay ti agluto. Katuan, maray. Talaga kasta ti mapasama. Kat, no pa nagpapanganan, Ay namaray, ni badung ko ti umuna asumangaw ijay lamisaan. na, ay no siyak la amay saan amabalin ti kasta. Da kami kaniinteng, agtintinulong kami. Saan amabalin asyak laang ti agtrabaho? Ni badung ko nga main ti kanayon ang masursurot ijay balay mi, maray. Apay ngay, Gapu kanaw ta iso ti lalaki. Ken gapu kanaw, tanatang tangos ti agong na ngem iti siya. anya. Pudno matkit day, maray. Natangtangos ti agong na ngem iti siya. Iso abay-bay aklatan nga iso ti masuraw. Ay no siyak, sana mabalin ti kasta. Adda ayamot tinangusan iti agong. Kastoy ti maibagakken kamare. Di mo iruwam ni badung mo nga isulatan ti masursurot. Ay, spoil them tumat ngamin. Tuyang, nakaluto kan? Itayak pa ang mabisain. Di ka mula gayabay. Ah, mangmangan ako na, itaypay. Anya? Nay, mangan ka mo tingag paisaw. Apa di na kinayaban ngay? Apay ko mga ayaban ka. Kat idi madama ak ngagtrab-trabaho. Anya nga itinararamid mo. Day tala nagtugtugaw. Lalaki ak tuyang. Desisyon ka ti masurat. No kayat ko ngagtugaw. Kansan ngagtrabaho. Aramidat. No kasta. Saan ka nga rudmot ang mabali na mangan? Ay sana. Sana mabalinday ta. Agtugawa ka. Ay, saan ka ngagtugaw? Ah. Saan ang mabali na mangan ka? Gaputaawan intultulong mo kanya. Ay madiday tuyang ah. Gulo day tuyan. No ipilit mo ti kayat mo. Ireklamo ka. Pangireklamuam ko makanya katawan mo't ni Kapitan. Ay kat ireklamo ka ay iti kagawad. Nagaduda. Uray dalapitaw. Ay, iji barangay hall tinaskan a pagreklamwam. Saan adito tersinak? Asino ay ti reklamom? Nituyang ah. Nito yang mau ti reklamom. Why? Tadi na kayat apakanay ni tinluto na. Kat kasano mat nga men. Nakitak mat nga men nga agmay-maysa nga agibilbilag iti irek. Ay, jak kayat atulungan, mare. Iso siguro adi nakakayat apakalan. Ay, basta. Agreklamo ak. Kitnas kay ngagsango kami. Ija ito barangay hall ati pagsangwan yaw saan adito tersinak. Apay, umadayo kami pailaing. Dituin na. Paggatangan laeng dito. Saan a pagsangwan dagiti tao nga dareklamo na. Kahit agtugtugaw kalat tamanan dito'y balay badaw. Isugayam ti kayat kong aramiday. Di mo kat mapansa kurwan iti kanan dagiti manok iti ruwar. Nita, ibaon na kiday. Sika na, ano nagagit ka? Ay talaga mapanak. Takayat ko adumakkel dadagaw. Stadan to parchok asidag. Ay taman ng bagbagim ti pampanunuta maun. Kasano akmat ninyay. Di mo gayam kayat ti tumulaw. Day talag tugtugaw ti amaw. Unakmat king ka, adito'y abalay. Siyak, tinatangtangos ti agong na. Iso asyak ti masuraut. Ay katsang ka mangarod nga agsida. Inton agparti ak iti manok.
Tasyak laang mo, timang takpakan kadakwada. Nya! Jape, apay nga awan ni Kapitan. Awampay, apay aya. Nagmayatan. Kanayon ko mga awan. Kasla naragsakan awan ni Uncle Kaw. Ket, uray saan tayo ga mga grunda, mabalinlat ta. Nagkunamot kan ka. Agrunda tayo lata, uray awan ni Uncle Kaw. Awan mat amang ibaon kada tayo. Siyak! Siyak, timang ibaon kada kayo nga agrunda. Tapay ko masurutan da ka ngay, mate. Siyak gayam ti Chip Tanaw. Nagloko kan dyan, tadamagang pailaeng. Apay, nalipatam asak ti Chip. Saan ko mat analipatan, Chip? Agrunda tayaw, ket siyak timang ibagbaga. No saan kayo asumuraot, makaraman kayo kanya. Apay, pudno aya nga agreklamo ni Pari Badong. Nakadamaga, Maray. Kadagiti kaaruba kat ni kanutuyang na ti ireklamo na. Kasta mo ti kunana, ngam kunak iti barangay hall ti pagreklamuan na. Saan adito tersinak? Apay nga min adito tersenam ti kayat na apagreklamuan. As asidag ka no nga road. Masadot ka no amapan iti barangay hall. Kat, kasanungay, no ireklamo na nga agpayso ni Marituyang. Agrenniklamo dan Ay, nagrigat lakit di ngamin ayat isaan nga agkinkin na awatan nga agasawa. Talaga narigat Maray. Jay maysa, jay kayat na ti masurot. Jay mat maysa, kayat na nga iso ti masurot. Iso nga awan talaga adi da agkin na awatan. Amuyaw, no niya ti sidain may, inton madamdama. Mumain tatabadaw, saan na masapol nga ipasikat mao. Kasanuyo nga mo ngay. Kit no nakita mi ni Nana to nga nagdiliw iti manok, uray na laki namat kamat. Aging ka ijay, abagatan. Nay, hamuyong agpaiso Manok ko naman. Mabsugak manay. Tatabadaw, Ah, sika kumati ng tiliw ijay manok. Saan anina natuyang? Permiti banog na ng kamkamat ijay manok. apay kumasya ngay. Kit isumit ti mang lutaw. Saan ka diaron bang agtinulong kayaw, tataba daw? Ay saan? Saan nga uso tek tintinulaw? Handulo amin dayta. Tatabadaw, ninsamot na natuyang deta sumungad aw. At damot awit na nakamanlokong. Ah, Damagak man sa dino pangipanan na. Nanatuyang, papanam. Ay, dakkel unay jay pinartik a manok. Yak masida amin. Iso padigwak man da kumarik akwanang ken kumarik abanang. Asigay, dita kayon, babos! Saus, tatabadaw. Saan nakasamot ngayon raman ni nanatuyang itisidain niyaw? ay sana mabalin dayto Ay agawid na kaun. Yak mamating awan apolos ti ibati ni tuyang kaw. Ingkan tataba daw, narigat ti maawanan iti siday. Apay nga, adi kulayang mitag ti imbatim dito kasirula. Ayan na nga, dagiti karni ti manok nga imbatim apara kanyak. Apay ko mga ibatyan ka, kat di nakmet pulos tinultulungan. Iso nga anusamday tadigulaang akunam. Ay, madin na talaga. Madain, dahito yung mapaspasamak. Nakitam anapan ko pinadigwan, dagiti ko kumarik ejayin luto kasidaan. Saan naya? Talaga nga ingagaram nga impakita kanya ka. Talaga mal. Apay, kayat mo dagiti kukumari mo, ngam iti siya. Nadlaw mau ba daw? Ay talaga adya akong maanusan ti kasta nga ugalay. Ireklamo ka. Agreklamo ka lang. Tauray siya. Agreklamo akmal. Nita, makigiddan. Ay, si ka lang ti reklamo. Kunak kaya makigidanakan ka. Umunakan no kayat mau. Why, mapanakan. Ta sumaruno akmal. Si ka lang ay mo na tagreklamaw. Ay, aglisi ka nga rin dito pag naka. Aha, si kakit dia. Sera-seram ti pagnaak. Ha? Pasalsalik ha? Gagawad, umayan dagiti umay agreklamaw. Nga sino da? Umuna ni tatabadaw. At damot itilikodan na ni nanatuyang.
Ay, talaga gaya makayat dati agreklamaw. Hindi pa lang amin nga ibagbagan ni Tata Badao akayat na ti agreklamaw. Dito'y ka, kwaraw, tas si kati Ripper no aglaban da. Masapul ti Ripper eh? Ay, agkinamat dagita, no awan aganawa. Sa bagay. Nay, dagitadan. Siyak to muna kunak na. Siyak ti umuna. Papagnanak. Ta siyak to muna dito barangay hall. Siyak nga rod ti umuna sumrag. Kasano nga makastrag kayaw? Katagid-gidan kayo mat asumrag di tarwangan. May sala nga tao ti umanay dita. Ay siyak to muna to yan. Siyak ko na, nay. Egure kayaw. Siyak ti Ripper eh. Tapnawan lugay. Agsin naruno kayaw. Siyak to muna kwaraw. Siyak ti rombag nga umuna. Kastoy langay. Tapno saan kayo nga agapa. Siyak ti umuna. Sumaruno ni Tata Badao. Sumaruno mat ni Nana Tuyang. O niya, mayat kayaw. Wala na. Wan, mayatak kwaraw. Nakita ka, ta sumungsungad kayo adwa. Why, reklamo man da ito atuyang. Agasan maray. Di nakayat akalangin amangan. San kagayam anay ilakam? Apay kumangay nga ilakam ka kat nagsadot ka mag. Apay ngay matakas ta titratom ka ni Badong mau marituyang. Kasi no di mo pa kadan. Uwin nga raw, kaasi ah. Lastog gayam. Kayat na, iso lang ti masursuraw. Gapo ka no, ta iso ti lalaki. Daytoy pa'y maray. Gapo ka no, tanatangtangos ti agong nangam iti siya. Agasumay day tarason na. Tinangosan iti agong itan. Ay kitwin na maray. No natangos ti agong mau, sika ti masuraw. Angam nulong pap, akas iti agong ni Tuyan. Ay awan na, talaga nga iso ti sumuraw. Na, rombang ka di dayta, marikwanang. Saan amabalin ti kasta arason mau, kabadong? Saan amabalin, asikalaangan, ti matungtungpal, gapaw, tanatangos ti agong mau. Nangigmaw ba daw? Why, nangagaw. Kay asino ngay kada kamay, ti rumbang amatungpal, maray. At damot gundaway, ani marituyang ti matungpal. At damot ti kanitaw, asika ti matungpal, kabadong. Anya, Kasanungay no saan asumurot ni Badong ko iti dayta atungtungan, maray. Ay kat, outside di kulambon maray. Bayam akagatan ti lamak. Ay, mayat maray, mayat! Tuyang nagudwa na laing ti si Dain Tamanaw. Saan ka lugi? Sagay sa ti lupaw ti Manaw. Ay, katnas ka laang ba daw? Jay dalam ti kukwak. Jay batikulang king ka. Ay, katun kayat kaw. Gaputa siyak ti naglutaw. Si kamang ngarutagin na, wine. Wan, mayatak iti dayta. Mga tangaruday. Awanin ti Riri Sige, ay ba daw? Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo anay. Kapitan Enteng. Badaw, intaman kit di alaan ti buryas nga ipataraken ni Pilo kanya. Imbag man tay kan nakatitarak na. Ado, may timabalin na bugbugan na kananda ki idi Una, taado ti balang akamuti ijay turaw. Masakupan may ni pare inting ijay. Oray masakupan da, di damot makan ti balang akamuti. Saan ka di nga damot baboy ni Maribanang? Oray adda, agin na kami amapan mangala. Wala nga may pakadampay mo't Ang mga nod na may bagana. Oho, di damot makan ti balang akamuti ko na lang arudan. Mangala aktulatan At daytan ti baboy to yan.
Duan, tipa ka na maburyas. Ay, agdamot laang ang tarak ng aburyas. Sapay nangina itati baboy numalakaw. Nagamangalan iti bugbugan, kadaramidag iti bangkag. Ay na, adda busbusisi kan balangag dita asideg. Isupay latin nakalaang. Tadtadam iti napinaw, taburyas pa'y laing dagita. Tapmo nalakada akanay. Wen, danag mun aya. Inton sumarunong agbugbuga. Ijay tunturod tinak pangalaan iti bugbuga. Ngam ipakadam pa'y nga muna iti aking kukwa ah. Kanunlat baboy, ipakada pa'y. Ay, kit mo na. Apay, di ka mabae. No daw may iti pagkalkalyam, kit di mo kukwa. Ay na, kanunlat ti baboy, pagtaktakak pa'y amapan ipakada. Kit rumbang laing ah. No si kamot ti alayan dati mula na. Agriri ka bay. Saan nga ron amula tinak alaan? Balang mag, idi pa'y laugma amula dagita. Buryas samot dya awit ni pari badong idilim mabas itay bigat, Mare. Un maray, impataraken ni piluday di aburyas. Ay, adamot nga rod pa ka kumikuman na nga ibugbugan ah. Un amaray, adumet dita ti mabalin nga alaan nga ibugbog. Tapno mabibiit, lao kamet iti feeds. Nanginamot ti Fades maray. Ano saklaan ang tagbugbaw? Adumet ti mabalin nga alaan nga ibugbaw. Adaw ti kangkong ijay talon. Adapay balangag, ngalaw, busbusay, ken balang nga aba ijay waay. Angem ti saludsod. Kayat nga tati akin kukwa nga ipadawat. Iparit da kaday kat nagtubo lang mag. Wen angem adamot baboy da apakananda, Mare. Kaaduan kada tayo ngamin dito kabildatan, ket adda baboy na. Datan sa langit ti awan baboy na dito'y kabildatan, kagawad. Unsa, kwarog, makumi-kumakmat ngamin ngaglakaw. Uray siyak, makumi-kumakmat ngagpasada iti tricycle kaw. Mabalinta mo ti agtarak ni iti sa balay. Di saan ang narigat atarak naun, kas kuma iti kuniho. Miyaramidan lang iti kulungan na. Sa pakanan iti ruot o dalpasan. Ay, wanan niya. Dapay magatang akan ng tikuniho a Fades. Agpaarami taktuman mo't iti kulungan ti kuneho. Agtarakenak iti kuneho. Padasan taman ngagpaiso kagawad. Nagtarakan da iti babawi, kuniho mo't kadata. Agparamit ka nga rod iti kulungan ti kuneho. Ilakaman nak agbayad aktukan ka. Sige, kagawad. Dua kulungan, ti paramid kaw. Nanatuyang, umayak ko mamangala iti kanan ti baboy ko ang alog. Angam inalang matay. Di mo ko na nga ipaidam mo ti ruot nga inalak iti talon niya. Ada ngamin mat baboy mi, nana. Iso ada kami kumamat ti mangala iti ruot ti talon mi Kanan mat ti baboy mi. Malasaan taon. Ruot lang, iparit mo pa. Ruot lang agpaiso. Angam taraon mat nga rod ti baboy. Na, sao ka pa'y lasaw. Ibuat mo man kid dito kargak ta mapanakaon. Makaibubuat. No di mo maibuat, ibati mo takukwakon. Ruot mo ti talon mi. Naglalay nga mon ngay. Siyak tinangkompay, alaan. Ingka nga rudan. Saan kan ngagsubsubli dito'y talon mi amangala iti ruot, nanatuyang? Imbag ka na sabat ka, tatabadong. Pakibagaman mat ka ni nanatoyang. Tasaanan amangala iti ngalog kan busbusi iti talon mi. Takanan mat ti baboy mi. Apay, may nangalay iti talon niya, ubasa. Wen tata, adda ngamin baboy mi. Kat iso lang tinamnamak nga ipakan kadagiti baboy. Mala, taibagaktuking ko na, basa. Ay, agyaman tata. Imbagpay kan ka, tamakaawat ka. Ang ninanatoyang. Ay, Mala, pasensya mo, ni Nana Matuyang. apay tata, awan ka di tiruot, ijay talon nyo? Ay awan, tangkeg ti talon may. Agring-ring ngatin nagango amin ay naruot na. Mare,
Anya dayta nakasako asinusuon mo? Agduduma aruot abugbugon maray. Adda busisay, adda ngalaw ken daduma pay amabalin nga bugbaw. Nasao kanyak ni Berta. Ano mabalin, saan ka kanu nga agala ijay talon da? Takanen kanu ti baboy da, maray. Na, pati ka diruot kat maiparit itan. Saan mat ko maiparit? No saan da nga ipakan iti baboy damat, maray? Ipaidam da kidan, ultimo out. Dagitay ngamin awan baboy na ati pangalam itingalog kadabus-buse, maray. Ay, basta mapanak ijay talon, nood na nakita kakit alaag. Ay, agririmot nga ro dagitay adamo baboy na. Ay na, bayam idang agriray maray. Pinartakan ati agala iti kanan ti babaw. Ay, jakmet umanugot iti dayta akapanunutam, maray. Danti kulungan ti rabbit mau kagawad. Impan kun dita sikigan ti balay mau. Alaman nga rod kwarog. Ibagam no kaano ka amapan gumatang iti tarak na tagid dan ta amapan. Wain kagawad. May mayat no agiddan ta. Tapno makatawar ta. Win Ay, imbag ti rabbit ta nalaklak nga si kaswan. Saan akas iti baboy ang nagrigat nga si kaswan. Ado pa'y ti kanan na. Dakkel mo ti mapaglakwan da no ilako dati baboy da. Wan matkit di saan ko mat ngamin amasangaw? Nagpadaan tan sige, intun bigat. Intan to gumatang iti rabbit ta. Dagasin nakto no bigat taglogan nakiti tricycle mau. Regla daw kagawad. No makagatang ta. At damat makunan at arakin ta. Kat saan tan nga umapal kadagiti adda baboy na. Na, nagmayat abuyaan ti panangan ti rabbit. Kasla ay ayam. Ngarod kagawad. Mano ka di tigatangam. Mga laak man iti dua pagasawaan. Ay uray sakmait. Dua pagasawaan matigatangay. Maglangay gatgatangan iti fides. Kan iruruutan no masangaw. Oray syakmat Mangrutak lang no masangaw. Igatangak mat iti pigs. Wain kagawad. Basit lang mati ka ng tirabay. Kay sumat. Medyo dakil mati kalakyan arabit Mayat dagito yan. Nay, nyangay dagita nakasako nga imot, ma'am. Katla na dagsin, ma'am. Ay, balang akamuting kahoy. Kahit impakadam iti aking kukwa. Balang lang akamuting kahoy, masapol pa nga pakada. Ay uray rumbang ipakadam. Nung mapad ka agbasak-basak, iti basakupan ti sa balay, ipakadam mo't Adulamay, nagadulakit nga mumon. Kumaa, numula tinalak. Ay uray nga raw. Ay, nagrigat ka laka makaawatin na ya. Sika, ti adula ti amuna. Nalaing ka sumao. Saan nga ta makaulaw, day ta kamutay. Kanya makaulaw. Maulaw ay amot ti babaw. Apay, taaw tapno maulaw. Chip, anyamat tinakalaglag pa maanagtarakan iti rabbit. Nagtarakan dagiti daduma iti babaw. Agtarakan akmat iti rabbit, John. Ni, mayat nga agpaiso ti agtarakan iti dingwan. Ngam ti agtugtugaw latan. Apalak nga ro dagiti addatarakan na babaw. Nagrigat mat ngamin ti agtarakan iti babaw. Tagpaspasada akmat. Sa bagay, ti baboy, masapula padigusan nga inaldaw. Ti rabbit, saan? Ad-ado ti kanan ti baboy. Ti rabbit, basit. Kandakkel ti puunan, wag tarakan iti babaw. Ngam no aglako kamay, dakkel mo ti paglakwam. Husto ka, Chip. No awan ti dakalapunan, agtarakan langan iti rabbit. Huwan numanaw. No, Jack, agbidot. Kamuti mananday taimat mo, nana. Ibagam kadimanan akamutim day taw. Di ta masakupan mi tinaggapwam. Sigurado adita man ang tinangalam iti kamuti. Saan mo mat ngayon mula? Balang akamuti day taw. When tinaktakaw samot amin ti ipakpakan mo iti baboy mo, nana. Anya at ninakaw. Aglisi ka man kit day tamagnaak. Sige, nana.
Ipakan mo amin dagita kamuti abalang ka dagiti baboy mo. Kita man no dumakkel da. Umapal ka laang, tadakdakkel ti baboy ko ngem ti baboy mau. Ngem awan ti tinakaw ko nga impakan ko iti baboy ko. Ngem da kayo nana, puro tinakaw. Maray, anya nga ije nakakulong ataraken ni Marikwanan. Rabit, mare. Ik-ikan na itiruot nga inala na dita igid ti kalsada. Imbag man ta kayat na ti agtaraken iti rabay. Nagbabasit ataraken. Imbag ja adataraken na ngem tay awan. Uray ni Kwarog, adamot rabit na. Jak kayat ti rabay ta nagbabasit. Sayang ti bannaw. Apay kumaasayang ngay. Babasit dapay ita, angem dumakkel danto. Ngem saan adumakkel akas iti baboy. Dadakkelan dagiti baboy kaw. Dumamot ati baboy iti rabit, marituyang. Dakkel ti puunan iti baboy. Idinto tabasit lang ti puunan iti rabit. Ay, iso ajak kayat ti rabay. Pagbanbanugam lang. Angem saan mo't amakabannog? Saan mo mo't apadigusen akas iti baboy? Manulang akilaw ti karne ti rabay. Katawaan kit din ni Marituyang tirabit ni Marikwanag. Tabay ang katawaan na, antay. Nagbabasit ka now. Manula ang kanumot ti kilo ti karni ti rabit. Uray tabasit matipuunan na. Jay baboy na. Adaw ti kinapa na. Tagal alalatan iti bugbugan na. Di na pa ipakada. Ay, saan na nga ipakada? Tako na aruot laeng kanumot. Saan kanu anay mula? Ruot lang Nga madamot baboy ti akin sakop iti pagalalaan na. Day takot nga rod. Ang amumutan ni nanam atuyang. No daduma kat saan nga umno tirason na. Apay nga di baboy to yan. Aglablabutan mo tintingiwa da. Agkusay-kusay da mo tayo. Ha? Apay ngay, anya tinapasama. Lima basak itay iya kulungan da. Nakita ka kas jay da mo tayo. Ay, hintaman kitahan ba daong mga nuad damot ng lukaw? Ay, Anya yatintin mo akin nanda. jay binugbog ko abalang akamutay. Ay, mga nuad na makaulaw akamutay. Anay lahok. Kasta nga ta? Ay, sayang ti baboy ka. Ay, salbag na niya babaay. Sino a babae? Jay salbag a babaay Apay adi na imbaga makaulaw gayam ti kamutay ngay nalaki ti masakupan da. Ay, jay laki di makaulaw akamuti dahi ta imbugbog mau. Naulawin ti babaw. Ay, darum ko na niya babaay. Agsango ka may kin ni Kapitan. Gaputawan ni Kapitan, siyak timbaga na amang sango kada kayo. Ala, ibagayo man niya tinapasamak. Tapay apabasulam da ito'y atao, itinapasamak iti baboy mo, nanatuyang. Kasanaw, di na matimbagbaga ang makaulaw ti balang akamutay kagawad. Saan ko nga amo ang makaulaw ti tinakaw na? Napanangala adi na impakada, kagawad. Saan mo mat ngay mula di kamuti abalang? Na, uray saan ko nga imula Tamasako, pak tinangalaam, nana. Takaw mo't lang dayjay, tadi mo mo't impakada. Saan ama ibilang atakaw, ta saan mo mat amula? Napan ka iti masakupak, adi mo impakada. Sa maysa, anya ko mga iti basol ko. Binilin ka aya amang pakan iti kamuti, iti baboy mo? Basol mo, ti saan mo apan ang ibaga ang makaulaw ti kamutay? Ala, huston. Sika nanatuyang, trespassing ti inaramid mo. Tanagbasak-basak ka iti masakupan na. Mabalin ko nga idarom iti trespassing, kagawad. Ket awan basol na iti napasamak iti baboy mo, nanatuyang. Sika ti akid daw iti pamakawan. Gaputa trespassing ka, iti masakupan na. Anya, siya ti may nagreklamaw, tanagkure paspas di baboy ikaw. Ita, siya ti dumawat iti pamakawan. Ayan yan.
Siya gayam tinagbasaw. Ani angata ti mapasamak no iti may salae nga barangay, ti buteng iti white lady, panagkurang ti panagtinulong iti unig ti balay, ken uray panagala iti ruot wenno mula asa-asaan met kukuam ket agbalin amin na pagtawdan ti riribok. Dito'y atalo nga istorya ti barangay ni Kapitan Inteng makita tayo nga saan amin a problema ket dakkel iti rugi. No daduma rugi na laeng iti may saan kayam abay amon iti panagpabaya wenno iti panunot asaan met siguro amadlaw ti sabali. Ngem no saan na mapukaw da ita ugali ba sita problema ti mabalin nga agbalin na gulo ti entero a barangay. Iti umuna apasamak nasipngit ti rabii ken narigat ti panagronda dagiti tanod. Saan laeng nga gapo ta rabii. No dikit gapo taado ka dagiti streetlight ti saan na agsilaw. Ket no awan ti lawag iti kalsada mapartak nga agtaray ti panunot dagiti tao. Ti anino ti mula kat kasla tao. Ti puraw ang makita iti adayo kat kasla espiritu. Ti ani ama nagaraw iti naulimek a lugar kat kasla adda sumarsaruno. Isu nga idi adda na kita dagiti agronda akasla babayi anapuraw, dagus nga imay ti buteng. White lady nga tadayta, ditoy kit makita akasano ti panagkurang tilawag ket saan laeng a problema ti kuryente. Problema met dayta ti seguridad ken ti panunot dagiti tao. No nalawag ti kalsada, nalawag met ti makita. Ngem no nasipngit ti saan mo ang makita ket ti panunot mo ti mangkompleto. Isu adagiti tanod nga nasken ko maamang bantay iti barangay. Uray pa'y nabilag ti panagsaoda iti aldaw ket napadasan met ti buteng iti rabii saan dayta anakaskas daaw. Tao met laeng ida. Ngem daytoy ti importante uray mabuteng ka adda responsibilidad asaan mo mabalin basta ibati. Kalpasan na nalawlawagan no apay nga adu dagiti streetlight ti nadadael. Naipakita ani badong tinakaaramid iti panagbarsa ken panang perdi kadagiti silaw iti kalsada. Ket adda pay panangila dawa na maaramid na dagitoy no mabartek wenno no adda iti saan anasaya at akasasasaad ti isip na. Ditoy dagos nga agbaliw ti istorya. Ti buteng iti white lady ket nakakatawa a paset. Ngem ti pudno a problema ket tao mismo ti nangaramid iti nasipnget a barangay. Ket dayta ti makapapigsa iti reaction tayo. No ti aramid ti maysa a tao ti mangikat iti seguridad ti amin. Saanan dayta a personal laeng a problema. Mabaling nga kunana nga sa streetlight laeng dayta, mabaling nga napukaw laeng gapu iti pungtot wenno panagbartik, ngem dagiti epekto ket saan laeng a kukuana. Dagiti agaw awid iti rabii, dagiti ubing, dagiti lakay ken bakit, dagiti tanod nga agroronda. Amin ket maapektaran, daytoy ti maysa a detalye na saya atalagipen, adda dagiti aramid a maysa laeng ti gumawa, ngem ti entero a komunidad ti agbayad iti resulta, ket saan pay laeng dagiti streetlight ti pakaykan ti panakaasi. Adda pay plano ni Badong iti dagiti alad wenno bakod na aramid a pangpapintas iti barangay. Dagita apaset si lugar ket saan laeng nga basta adda. Naipakita iti istorya nga adda gastos, adda panagtrabaho, adda panangimontar. Adda panagpintas a naaramid tapno umimbag ti lugar. Isu nga idi maamuan dagiti dadduma nga mabalin pay nga dadailen ni Badong dagita natural laeng nga agbuteng kenagungit da. Dito'y kiket nalawang ti panagsupadi dagiti ugali. Iti misa abangir adda dagiti tao ang mga ramid mangurnos. Mangpintas ken mangbantay. Iti sa bali abangir adda may sa tao akaslasaan na ang makita no kasano karigit ti panangibangon iti may sa abagay. Nalakat ti panang dadail ngem narigat ti panang subli. May sa streetlight, may sa abakod, may sa amula. Mabalin a minutos laeng ti panang perdi. Ngem ti gastos ken panagtrabaho tapno maitarimaan ket mabalin a nabayag. Ket dito'y tinalalaeng aparte ti inaramid dagiti taga barangay. Saan dalaeng nga inuray a mapirdi manen dagiti alad. Amuda nga ti diretso a panangibaga ken badong ket saan na kanayon a manghegna. Isu nga ti buteng na iti white lady tinagbasli na wagas tapno mapagpanunot isu na. Iti rabii adda nangaramat iti puraw nga ulay wenno lupot tapno agparang a white lady ket ni badong nga ididamo ket kaslas na pigsa ti loob na. Ket napadasan met ti kinaawan ti kinatured no isu met makasamo iti buteng na. Ado ti makakatawa ditoy. Nang runa no kitaen no kasano at itao nga nakadadael iti streetlight, ket isumet ti nagdardaras at tumarayga po iti anino nga mabalin ko maanalawag no saan na apinirdi dagiti silaw. Kasla nagsubliken kuana ti epekto ti bukod na nga aramid. Ngem saan tayo akailangan nga iladdawan dayta akas may sa amilagro wenno espiritu. Ti istorya mismo ti nangipakita nga adda tao anangusar iti puraw alupot tapno mapabuteng isuna. Ti mas napateg ket ti resulta. Iti kasta a panagbuteng, napilit ni Badong ang mangig dagiti tao nga saan na dapat dadailen dagiti alad. Ket nay paalalamet ken kuana nga dagiti streetlight a pinirdi na ket masapula may tarimaan ken bayadan na. Dito iti respeto iti komunidad.
No adda pinirdim, saan nga umiso adagiti daduma ti agsagrap iti gasto ken ti dake sa epekto. Adda responsibilidad nga agsubli iti aramid mo, ket mabalin na kastoy ti makita tayo ken badong, saan wan pulos ti pagbalinan nga umimbag. Ngim uray no iso ti kang runaan na pakaykan ti komedya, saan a dapat mapukaw ti lesson. Ti buteng na iti white lady ket mabali na katawaan, ngim ti panang perdina iti streetlight ket saan. Ti prank ket instrumento laeng ti istorya tapno maipakita, ngano saan ka adumigiti na sayat a balakad, no daduma ti resulta ti aramid mo mismo ti mangisurokeng ka. Kalpasan daysoy arabian apno iti buteng ken panagkatawa. Agsarding ko matigulo. Ngem iti barangay ni Kapitan Inteng, no awan ti problema iti kalsasada at damit problema iti balay. Ket iti sumaruno pasamak saan na white lady ti kang runaan apakaseknan ti pagsasaoen dagit tao ket ti panagtinulong. Trabaho iti pagtaangan, ken ti panang trato iti tao kanayo na makinaramid, at danina natuyang nga makita a busy iti trabaho. Adda panangibilag ken panangurnos iti irikwen no apit, adda panangaywan iti aramid iti balay, adda pay panagluto. Ket iti tunggal makita nga isuna ti nakigubgubal iti trabaho, adda maysa a saludsod. Apay akasla isuna laeng ti agaw-awit iti amin, ni badong ket addamet ditoy, ngemimbes a makita kaduana amang lukat iti trabaho. Mas napigsa ti panakakita na kas may sa atao nga agtugtugaw agsa uwen no mangipakita asaan met laeng isuna ti mga ramid iti dayta. Dito'y rugi ti riribuk, saan met nga amin nagulo dagus nga agbungay ti panagpukkaw no dadduma agurnong laeng. May isa nga aldaw saan katinulongan, sumaruno manen adda aramid nga nabati, adda panagtaw ti panagsasaw, ket no awan ti agbalbaliw ti basit a panakapungtot ket agbalin asaanen a maipturan. Ti reaction tayo dito'y ket nalawag no dua a tao ti agbibiag wen no agkikinadu ay ti maysa a pagtaangan. Ti aramid ket saan kuma a maibilang at trabaho laeng ti maysa. Adda mabaling nga agduma ti roles, adda mabaling nga agduma ti kabaelan. Ngem no nakita mo nga mapanaw ti pigsa ti kaduam ket kasta kalaeng agtugtugaw awan ti respeto iti dayta. Saan nakasapulan nga agbalin nga eksakto a 50-50 iti tunggal minuto, ngem masapul a makita ti panagtinulong ket iti istorya. Ti panagkurang titulong ket napudot pay gapo iti kanayon a panagsasao ni Badong nga kasla isuna ti agdesisyon. Dito'y makita ti maysa a kultura ti panunot, ano lalaki ti maysa kat isu ti rumbeng amang tungpal wenno mga ramid iti pagdesisyonan. Ngimno ti lalaki ng agdesisyon ket saan met amang tedi ti tulong, saan met dayta a liderato. Ti pudno a panangidaulo iti unig ti pamilya ket saan a panagpataas ti agong wenno panangipilit sa siak ti masurot. Mas makita dayta iti panagtrabaho. Panangig ken panangawat iti rigat ti kaduam. Nina natuyang gapu ta saanan a maiptur ket inkadeng na nga agreklamo. Ket ti pagturongan ti barangay hall. Komedya ti pannakaisagana dagiti tao iti barangay. Tauray ti panagsasang pet dagiti agriing nga partido ket kasapulan pay nga urnosen. Saan da kayat nga dagos agsangwa kasla at dalaban. Adda pananggibaga no asino ti umuna, asino ti sumaruno, ken kasano asaan nga agkinadangran iti ruangan. Ngem iti likot ti katawa adda umno a punto. No ti tao ket napudot ti ulo, masapul nga adda lugar a pagpatnagan na iti problema asaan nga agbalin arambak ti panagpungtot. Ti barangay ket isu ti maysa a lugar a mabalin na pagdinggan, saan nga amin na dispute ket masapul a dumakil. No adda manggig nga third party, adda gundaway a makita ti dua a bangir. Ket iti panagsango adda tunggal maysa a mangibaga iti bukod na reklamo. Ninanatuyang ket pakaseknan na ti panagkurang ti tulong ken ti ugali ni Badong. Ni Badong met ket adda bukod na asasaw ken pamatino apay nga kasta ti aramid na. Ngem ditoy nas kinamay nga tayo iti panangukom. Saan nakasapulan nga ibaga nga may salaing tinananay anapintas ken may salaing tinaan-anay adakis. Ti makita iti drama ket dua a tao asaanen na nasaya at ti panagkomunikasyon. Ti trabaho iti balay ket nagbalin a sukatan ti respeto. Ti basita panagsasaw ket nagbalin a panagsumbatan. Ket adda pay pasamak iti manok ken iti makan anang ipaado iti panagriing. Sanay nakasla simple sino ti nang luto wenno sino ti tumulong. Nagbali na panagbilang no asino ti nagtrabaho, no asino ti rumbeng amangan, ken no asino ti agkarbengan iti resulta ti trabaho. Dito'y katagbalin a delikado ti relasyon no amin nga aramid katagbalin a resibo nga isumbat iti sumaruno a panagapa. Awanen ti panagtinulong. Agbalin lang alistaan ti utang. Mabaling ko mga ado dagiti sa as napasamak no idi pay rugi ket adalang may sa asimple a panagkinablaaw. Aniya ti maitulong ko. Saan akasapulan nga uray amin ti trabahuan ti maysa. Uray ti basit a panangawit, panangurnos, panangluto, wenno panangiturong iti manok. Mabalin ang mangipakita asaan mo nga ibabati ti kaduam. Ngem gaputa na kadanon da iti barangay.
Tikang runaan at trabaho dagiti mangidadaulo ket saan apan ang pililaeng no asino ti winner. Masapul nga ipakita ti kasapulan ti panagtinulong ken panagkinawatan, iti panagibus ti riribuk. Hadagiti sa sao ket mangiturong iti panagaramid iti maysaan na urnos a relasyon kasagasawa. Saan na masapul a kanayon nga adda agbaligi iti argumento. No ti maysa ket agbaligi nem ti relasyon ket mapirdi ani at tinagunod. Daytoy tinakaad-ado a reality iti istorya. Adda dagiti panagapa asaan a maresolve babaen iti sikati umiso, sikati biddut. No daduma, ti umiso a solusyon ket panangawat nga adda pagsayaatan ti dua a panagugali. Ti may sakit masapul a bumaba ti panagipilit. Ti sabali ket masapul met a maipaay, ti gundaway a mangibaga iti sakit na asaan nga agwaras iti panagpungtot. Ti trabaho ket maibingay, ti desisyon ket pagsaritaan. Ti respetuen ket saan na maitidlaeng gapu iti gender edad wenno posisyon. Magunod day ta babae iti aramid. Ket no ipadas tayo nga ikonekta daytoy iti imuna nga istorya adda agpada nga tema. Idi imuna ni badong ket inaramid na ti kayat nga kadagiti streetlight ken alada kasla awan ti sabali a maapektaran. Ditoy met iti problema iti balay makita manen ti danger no agpanunot ti tao a kayak daytoy isu ti masurot. Iti barangay ken iti balay pareho laeng. No ti desisyon mo ket adda epekto iti sabali masapul nga ikabil mo iti panunot ti pagsayaatan da. Saan laeng nga ti bukod mo? Ket saan pa'y ngagpatingga iti daytay ta ti leksyon, iti may katlo a pasamak, adda manen basit abanag nga kaslaawan iti rugi, panagpakan iti animal. Adda interes dagiti daduma amang tarakyan iti rabbit. Naipakita da nga mabalin nga basit ti masapul a lugar. Mabalin na ruot ti maipakan, ken mabalin ang nalakangem iti panangtaraken iti baboy. Adda pa'y panagsasaw no kasano ti panangaramid iti kulungan ken no sadino ti mabalin na paggatan. Nakakatawa ti panangkumpara dagiti tao iti rabit ken baboy. Ti rabit ket basit, ti baboy ket dakkel, ti panangan ken panangaywan ket agduma. Ngem ti pakasaritaan ket mapani ti maysa ang mas napatega punto. No adda animal nga aywanam, masapul nga amo no aniya ti ipakan mo. Ket no agsapul ka iti ruot wenno mula. Saan akaya tasawen nga amin nga makita mo ket libre nga alaen. Ninanatuyang ket mapanagala iti ruot ken daduma mula iti talon. Adda nang ibaga ken kuana nga saan ko mga alaen dagiti adda iti masakupan ti sabali. Nang runa ta adda met agkasapulan iti dayta para iti bukod da nga animal. Ngem iti panunot ni nanatuyang adumit laeng dagiti ruot ken saan met siguro akasta ka importante. Dito'y manen nga agparang ti maysa a problema na kanayon a makita iti panagbiag. Ti panunot a basit laeng met wenno saan da met siguro agusar iti amin. Ngem ti saan mo ang makita akas importante, mabalin ang napatag iti making kukuha. Mabalin na ruot laeng ken ka, ngem ipakanday ta iti baboy na. Mabalin na mula laeng ken ka, ngem adda nagmula wenno na ngaywan. Mabalin na saan anay ikaten ti bakod. Ngem masakupan lataday si sa bali. Isu nga naawan pa malubos adaling niya saan mo kumaalabasen. Ket dito'y saan na nagtulnog ni Nana tuyang iti panakabalaag, nagalamanen. Ken adda pa'y naala a balang kamuti wenno kita timula nga iti istorya ket naibaga a makaulaw. Ket idi naipakanda ita ti baboy adda deke sa napasamak iti animal. Ti baboy ket naapektaran ket da ita tinangiturong manen iti panagriing. Ti natural a reaction ni nanatuyang ket agsubli iti making kukuha ti talon ken saludsod sino apay nga saan. Da nga imbaga a delikado wenno makaulaw ti dayta ana alana. Dito'y tinapinta sa twist ti istorya ta iti panunot na. No amo da nga mabalin ang makadakes, rumbeng ko mga binalaag da isuna. Ngem dito'y nga sumrek ti kang runaan na problema. Apay nga adda isuna idiyay ang mga lala iti saan na akukuha iti damo pay laeng. Ti pan nakadanon ti kaso iti barangay ket mangipakita iti simplen ngem napigsa a prinsipyo. No simrek ka iti masakupan ti sabali ken nangala ka iti saan mo akukuha adi ka nagpakaam mo. Saan na nalaka nga isubli ti basol iti making kukuha no adda dakes a resulta ti inalam. Saan nga isu tinang pili iti pakan mo iti animal mo? Saan nga isu tinang ibagaken ka nga agala ka? Ket saan met nga isu tinang ipaayken ka iti pamalubos? Dito'y ket masapul ti accountability. Mabalin nga saan adakes ti panggep ni nanatuyang. Kayat nalaeng ti agsapul iti ipakan iti baboy. Mabalin met nga panunot na nga sayang dagiti ruot ken mula no mabati laeng. Ngem nasaya ata panggep ket saan na mangikat iti kasapula na dumawat iti permis. Ti para iti animal ket saan na pastap no alaen ti saan mo akukuha. Ket daytoy tinaurno sa pananghukom iti barangay. Saan na maikarga iti making kukuha ti talon ti basol. Iti napasamak iti baboy no ni Nana tuyang mismo tinangala iti mula asaan na ang nagpakaam mo. Ket gapo ta simrek ken nangala iti masakupan ti sabali.
Isu ti masapul a dumawat iti pamakawan. Iti panangibaga ni Kapitan, ti trespassingkin panangala iti saan nakukuha ti may sakit saan na maurnos babaen laeng, iti panangibaga nga saan kumitam mo. Nakakatawa man ti panagdebate danunay pakaam mo koma ang makaulaw ti balang kamuti. Ngem iti likod dayta ket adda seryo a mensahe. No saan mo kukuha sa ludsodem no saan mo ammo sa ludsodem? No kayat mo nga usar dumawat ka iti permiso saan nga aguray ang mapanunot mo laeng dagitoy kalpasan nga adda na pasamak. Ket mabaling na daytoy ti kang runaan na pagkonekta kadagiti talo nga istorya. Iti umuna adda tao ang nagpanunot ang mabalin na adda islands ti streetlight ken alad nga awan ti dakkel a resulta. Iti may kadua adda problema gaputa ti may sakit ag panunot ang mabalin na nga ibati, iti sabali ti dakkel aparte ti trabaho ken nagipilit iti bukod na a desisyon. Adda panunot ang mabalin na alain ti mula iti talon ti sabali gaput akas labasit laeng. Talo ang nagduduma a sitwasyon ngem adda may sa aramut. Panangipang pangruna iti bukod akayat sakbay a panunoten no asino ti maapektaran. Ket daytoy ti makapainteres iti barangay ni Kapitan Ninteng. Ti drama ket saan na agturong iti dakkel a trahedya. Saan nakasapulan na adda misteryoso a krimen wenno nakaro a pasamaktap no adda maisuro. Dagiti ordinaryo agulo ti agbalin a salamin ti ugali dagiti tao, streetlight bakod, trabaho iti balay, manok, ruot, baboy rabit. Dagitoy ket kasla basit, ngem babaan ka dagitoy makita ti panagrespeto, responsibilidad, ken panagtinulong. Iti istorya ti White Lady, dagiti tanod ket mabuteng, ngem saan da nga inikat ti obligasyon da amang bantay. Isupay nga ti buteng tinagbalin a wagas tapno mapangtal na ni Badong. Ngem ti tunay a panagbalbaliw ket saan kumagapula ing iti buteng. Mas nasaya at numaawatan na no apay asaan a dapat dadailan ti pampubliko agamit. No ti tao ket agaramid laeng iti umno gaputa mabuteng a madusa mabali na sublian na dayta no awan ti mangbantay. Ngem no maawatan na ti epekto iti sabali adda posibilidad a permanenteng agbaliw ti ugali. Iti istorya ti reklamo iti balay. Ti barangay hall ket nagbalin a pagbutngan ti panagpungtot. Ket daytoy tinasayaat nga imbes at igulo ket agbali na pisikal wenno agtultuloy apa nagsisinumbat iti balay na iruar iti lugar a mabalin nga adda mangig ngem may samet a reminder. Saan ko maatunggal basit a problema ket aguray pay nga agdakkel sakbay a pagsaritaan. No idirugi pay ket adda panangig, mabalin nga saan da ko nagdardaras iti barangay. Iti istorya met iti talon ken baboy, simple ti aral ngem napatig. Ti saan nakukuha saan mo alae nakasla awan ti making kukuha. Ti respeto iti propiyat ket respeto met iti trabaho ti tao. Mabalin na kaslaro at laeng ngem saan mo ammo no ania ti plano iti dayta. Mabalin nga adda animal apakaypakan na. Mabalin nga adda rason no apay nga adda iti dayta a lugar. Ket uray pay talaga asaan da kasapulan ti permiso ket libre a saludsod. Nalaka a dumawat ngem mabalin a narigat ti result no saan ka nagdamag. Ket addamit na sayaat a simbolismo ti rabbit thread. Dagiti taw ket agbirbirok iti nalaka nga alagaan, nalaka nga pakanen ken saan nakasla dakel ti gastos, natural dayta. Amin tayo kayat ti praktikal. Ngem uray ani ati aywanam, tinalaka ket saan kayat asawen nga awanen ti responsibilidad. Adda pay kulungan makan panaglinis ken panangaywan. Kasmet iti relasyon ken barangay. Awan ti shortcut iti responsibilidad. No kitain tayo ni Badong iti talo pasamak, isu na ti may sa kadagiti karakter amangted iti komedya nga mangipakita matiti saan a nasaya ata ugali. Adda kinaimpulsibo, adda panagpabaya, adda panagipilit. Ngem dagiti dadduma a karakter ket saan meta perpekto, dagiti tanod ket mabuteng. Nina na tuyang ketagungit ken nagdesisyon met na mangala iti saan na akukuha. Dagiti kakadua ket agbibirbirada. Daytoy iti mga ramid iti drama akasla asideg iti tunay a panagbiag. Awan ti karakter akasla libro nga puro umno ti aramid. Adda tunggal may sa apakabuklan ken ti barangay mismo ti mangkarkararag nga sa saan a dumakel ti problema. Ket may sapay adda tayeng nga adda iti amin dagitoy ti panagsasao ket napatig. Tinangrugi iti panagbuting ket gaputa saan dagos nga nalawag no apay anasip nga ti lugar. Tinangrugi iti problema iti balay ket gaputa saan anasaya ati panagkinawatan no sino ti agaramid. Ti problema iti talon ket gaputa awa ti permiso. Talo a problema ang mabali na nabasit ti epekto no adda laeng nalawag a komunikasyon. Ngem ti komunikasyon ket saan laeng a panagsao. Kasapulan met ti panangig. Mabalin nga ado ti ibaga ni Nana Tuyang ngem no ni Badong ket saan na dumngig awan ti mapan. Mabalin nga ibaga dagiti taga-barangay asaan na adadairen dagiti alad. Ngem no ipilit na ti kayat na awan. Mabalin na balagan nga saan nga agala iti talon. Ngem no ti tao ket panunutin na asaan met importante agtultuloy latta. Isu nga iti kaudian ti leksyon ket saan laeng adumawat iti permisos tumulong iti balay.
Wenno saan nadadailan ti streetlight. At damas na unig, sakbay ang mga ramid, panunutem no asino ti maapektaran. Sakbay ang mga pilit, dinggem no aniya ti ibagbaga ti kaduam. Sakbay ang mga la sa lutsodem no adda karbengam. Sagbay amang dadail, panutim no asino ti nagtrabaho ken no asino ti agbayad tapno maisubli. Ket no adda na pa sa maggapu iti aramid mo, ti umuna a reaksyon ket saan ko maapanagbirok iti maisubli a basol. Kas iti napasamak iti baboy. Nalaka nga ibaga nga apay saan da nga imbaga a makaulaw ti mula. Ngem na saysayaat nga sa ludsoden ti bagim, apay ngay nalakday ta asaan ko meta kukwa. Kas iti street light nalaka nga mabuting iti white lady. Ngem rumbeng met a mapanunot. No saan ko pinirdi ti silaw, nalawag ko matikal sada. Kas iti problema iti balay, nalaka nga ibaga nga iso ti agsao iti kasta. Ngem sa lutso demit, adda ba talaga ti maitulong ko nga saan ko inaramid. Dahito ti responsibility nga saan nakasapulan ti sermon, ti istorya mismo ti mangipakita babayan iti resulta. Kat napintas met nga saan anaawat amin babayan iti dakkel a panangdusa. Adda pa nangibaga bayadan wenno tarimaan ti pinirdi. Adda pa nagdingig iti barangay, adda pa nagdawat iti pamakawan no adda nasukir a karbengan ti sabali. Daytoy ket kas iti ideal a komunidad, saan laeng nga mangukom no diket mangiturong no kasano ang maurnos ti dakes a naaramid. No adda may sa abagay a mabalin tayo nga alain manipud kadagitoy talo pasamak. Dahita ket ti panakaawat at ital na iti barangay, ket saan lay nga trabaho ni kapitan, kagawad, wenno tanod. Tital na ket agtaw iti tunggal maysa, ti maysa ataw amang salaknib iti streetlight, tumulong iti balay, respetuen ti masakupan ti sabali. Ken dumawat iti permiso sakbay nga mangala, ket nakaitulong met iti tal na uray awan ti posisyon na. Ket no ti tunggal, may sakit ang panunot asaan met siguro adakkel daytoy. Idi ay mismo amang rugi ti gulo. Tati dakkel agulo ket kanayo na saan adakkel iti damo. May salaing a streetlight, may salaing a panagpabaya, may salaing a ruot. Ngem no adda pa nagipilit pa nagpabaya, ken kinaawan respeto ag tultuloy a dumakkel. Isu nga iti panagibus dagitoy nga istorya, ti white lady ket saan ti kang runaan arumbe nga pagbutngan. Ti mas rumbe nga pagbutngan ket ti ugali nga awan, ti pakialam iti epekto iti sabali. Ti masapul at tarimaan ket saan laing dagiti na dadael a streetlight kanalad. No di ket ti panagpanunot nga mabalin nga aramiden ti aniaman ta addamet dadduma a mangurnos kalpasan na. Ti masapul ang maibingay ket saan laeng ti trabaho iti balay, no di ket ti respeto ken responsibilidad. Ket ti masapul alagipen iti panagmula, panagpakan wenno panangala iti aniaman iti dadag at isabali, ket may salaeng nga basita sa ludsod, ti mabalin amang liklik iti maysa adakkel a problema. Mabalin kadi iti kasta. Pigiti makakatawa a pasamak iti barangay ni kapitan inteng kitagbalin met a simple a paalala. Saan a kasapulan ti dakkel a drama tapno makita ti tunay a karakter ti tao. No dadduma makita dayta no a pagbuting iti white lady. No adda trabaho a kasapulan at tulungan, wenno no adda ruot iti talon ti sabali nga kayat mo nga alaen. Ta iti basit a desisyon, idi ay makita no adda respeto, panangawat, ken responsibilidad. Ket no dagitoy ti adada apiliin ti tunggal maysa, basit met ti rason tapno mapanmanen iti barangay hall gapu iti problema a mabalin ko maanalpas iti simple a panagdingig, panagtinulong ken panangdamag.